أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. أيها الإخوة الكرام، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Wagi d dders wis 111 من دروس فقه السنة النبوية. Ass-agi mi irad Rebbi ad nexdem yiwen lɛunwan, isem-is العلم عمار أو دمار. العلم عمار أو دمار. Lmeɛna-is d tterǧama i laya tamenzut i d-yusan di Leqran Lkarim, i d-inezzlen ɣef Nnabi Muḥemmed صلى الله عليه وسلم: اقرأ باسم ربك. اقرأ باسم ربك. Wala amek tcudd leqraya ɣer Rebbi subḥanahu. Akka, اقرأ باسم ربك. Lmeɛna-is leqraya ma tcudd ɣer liman, ad tebnu ur tetthuddu. Ma leqraya tebɛed f liman, ad tetthuddu ur tbennu. اقرأ باسم ربك. العلم إذا اتصل بالإيمان عمر، وإذا انفصل عن الإيمان دمر. فالعلم عمار أو دمار. Lɛunwan iban-d واضح. لمعالجة هذا الموضوع لا بد من تمهيد ونقطتين وخاتمة. Tagi la méthode neɣ la méthodologie ad netbeɛ di lmewḍuɛ-agi, إن شاء الله تعالى. التمهيد. Win yeɣren akk Leqran Lkarim neɣ Ssuna n Nnbi صلى الله عليه وسلم, ad yaweḍ ar yiwet n nnatija belli lɛilm yesɛa azal-is. Lɛilm yesɛa amkan-is. يكفي أن الله عز وجل بدأ بأمره اقرأ في أول الوحي. اقرأ باسم ربك الذي خلق، خلق الإنسان من علق، اقرأ وربك الأكرم، الذي علم بالقلم، علم الإنسان ما لم يعلم. Tella laya nniḍen, Rebbi yenna-d: يرفع الله الذين آمنوا منكم والذين أوتوا العلم درجات. Tamezwarut في سورة العلق، si الآية الأولى إلى الآية الخامسة. Tis snat, laya 11 من سورة المجادلة أو المجادلة. Yeɛni, amek Rebbi subḥanahu ireffed ccan imusnawen بلا تمييز. Yenna-d: الذين آمنوا منكم والذين أوتوا العلم درجات. Rebbi subḥanahu yefka azal i lmumnin, فالإيمان يرفع وغيابه يضع. الإيمان يرفع ويضع، كما أن الإيمان يفرق ويجمع. D acu i iferqen gar Nnbi صلى الله عليه وسلم akked d ɛemmi-s Abu Lahab? D liman. Ur yumin ara, فاستحق اللعن، تبت يدا أبي لهب وتب. D acu i yesduklen gar Nnbi صلى الله عليه وسلم akked Selman si Fars? سلمان منا آل البيت، neɣ Ṣuhayb Ṛṛumi, ur yesɛi ara idammen i t-icerken akked Nnbi صلى الله عليه وسلم, walakin Ṛebbi yefka-yas azal s liman. Ṣuhayb Ṛṛumi, صهيب منا آل البيت. Bilal Lḥabaci, si Lḥabaca, yella d akli, عبد, ولكن الإيمان يرفع والكفر يضع. بلال منا آل البيت. ثم Ṛebbi subḥanahu: والذين أوتوا العلم درجات. Bac ur yezmir yiwen ad d-yini di ddunit belli sɛiɣ tisura n tmussni gar ifassen-iw weḥd-i. Xaṭi. Ad nehḍer ɣef bab n lǧameɛ-agi, semman-t fell-as Ccix Arezqi Ccerfawi Al-Azhari. Anisi-t wagi? D afellaḥ, d mmi-s ufellaḥ, Si Ccerfan Behlul, seg Iɛeẓẓugen, lmizirya, listiɛmar, llaẓ, walakin yesɛa tismin f leqraya, yeɣra ayen umi yezmer di tmurt, f lecyax n tmurt-nneɣ, mbeɛd yessufer ar tmurt n Maṣer, Lazher, anda yeɣra ɛulum ccariɛa, fkan-as azal d ameqqran di Lazher Ccarif. Tesleḍ imɣaren, imɣaren imeqqranen di ssanawat timezwura, ak-qqaren, wagi d amkan n Ccix Arezqi Ccerfawi Lazhari, yettwassen dinna, ahat, semḥet-iyi, akter n wayen yettwassen di tmurt-is. Win f isemman lǧameɛ-agi ideg nella tura, Mesǧid Ccix Arezqi Ccerfawi, nisba li Ccerfan Behlul, Al-Azhari, nisba ila Al-Azhar Ccarif. Iqqim akter min 25 sana iqqar, mbeɛd yuɣal yesɣar. Ula d tibratin i t-id-ttawḍen seg imawlan-is i tmurt-is ur tent-iqqar ara, xaṭer tabrat ma tiwi-d lferḥ neɣ lqerḥ, ad tesluɣ ul n wemdan. Netta atan d aɣrib, u tamusni tesɛa tismin, teḥwaǧ taferruɣ. Ḥkan-aɣ-id fell-as am akken d-iḥka Ccix Muḥemmed Ṣaleḥ Ṣeddiq, wagi min lɛulama n tmurt-nneɣ aytmaten, d amɣar, أكبر مؤلف في العالم العربي الآن. Yeɛni ulac wi yuran tiktabin am netta, Ccix Muḥemmed Ṣaleḥ Ṣeddiq. D aqbayli, d mmi-s n tmurt-nneɣ, yessen taqbaylit, iɣra taɛrabt, iɣra cḥal lɛulum n ccariɛa, n lluɣa, ila axirih. Yura-d taktabt Ccix Arezqi Ccerfawi, isem-is akka, Ccix Arezqi Ccerfawi Lazhari. Yeḥka-d fell-as timucuha d leɛǧeb bac ad nẓer amek i s-yefka Rebbi azal, imi netta yefka azal i tmusni. Ma nehder-d kadalika ɣef Ccix Lmulud Lḥafiḍi, wagi daɣ d aqbayli n tmurt, mazal ssaɛa-nni ccemsiya attan di Ilula, Maɛhad Tekwin Liṭarat Ddiniya bi Ilula, Ilula, mazal ar ass-a, mazal later-is deg wayen yeɛnan tamusni n lfalak, d imusnawen imeqqranen. Nekkni awah a Rebbi, dderya n wass-a ilaq ad ɣren f Ccix Arezqi Ccerfawi, f Ccix Lmulud Lḥafiḍi, f Ccix Ibn Badis, Ɛebdelḥamid Lɛellama Ibn Badis, Ccix Lbacir Librahimi, Ccix Lɛerbi Tbessi, Ccix cḥal, Naṣer Ddin Lemceddali, yeɛni, Allah ibarek, aṭas imusnawen i yellan. Rebbi yerfed leqder-nsen, iɛella di ccan-nsen, imi tebɛen abrid n tmusni. Rebbi yenna-d di laya nniḍen fi surati Ṭaha, laya 114, وقل رب زدني علما. Ulac anda d-yenna Rebbi subḥanahu di dduɛa akka, rnu-yi di tmusni. Xaṭer tamusni ur tesɛi ara leqniɛa. Leqniɛa di tmusni ur telhi wara, diri-tt. Akken tebɣuḍ tessneḍ ay amdan, rnu di tmusni. Yeḥka-d yiwen, isem-is Ɛebdelfettaḥ Abu Ɣedda. Wagi yura tiktabin aṭas f imusnawen, seg-sent yiwet n tektabt isem-is صفحات من صبر العلماء على شدائد العلم والتحصيل. Deg-s akter min 350 ṣafḥa, imeslay-d f imusnawen iḍefren abrid n tmusni, amek i lluẓen, amek i ɛawzen, amek i ɛettben. Ass-a tura llan yimɣaren dagi zdat-i i d-ittaken tameẓẓuɣt, iɣren i temɛemrin, ulac trisiti, sɛan ticemmaɛin neɣ llamba n lgaz, ulac l'ordinateur, ulac lqut yelhan, ulac walu, walakin ṣebren, ɛettben, inagen, ɛawzen ɛla jal tamusni. Walḥemdulillah, ṣṣabr inal, ṣṣber d abrid n tmusni. Kadalik, yefka-aɣ-d, ihḍer-aɣ-d f yiwen lkitab-ines daiman, isem-is قيمة الزمن عند العلماء. Yebder-d fataḥil n lɛulama, الإمام النووي، الإمام الطبري، الإمام البيروني، الإمام الآمدي, yeɛni akk l'a'imma imeqqranen di ddin-nneɣ, di tarix-nneɣ lmucriq lmuḍi, seg-sen yebder yiwen qqaren-as l'imam Lbayruni. Ɣriɣ f yiwen d amu'errix fransi, isem-is Xaw, yettmeslay-d f lɛuqul, f allaɣen imeqqranen, allaɣen imeqqranen. Wagi mu'errix fransi, isem-is Xaw. Asmi d-yewweḍ l'imam Lbayruni, acu d-yenna? يعني ترجمة، ما ترجمته وما معناه: البيروني أكبر عقلية عرفها التاريخ. Allaɣ ameqqran i yessen umezruy n ddunit neɣ tarix lɛalem. Xaṭer ɛalem fi lluɣa, di ccariɛa, di ddin, ɛalem di lfalak, di lɛilm, yeɛni aṭas n lɛulum, ṣaḥib lɛeql lmawsuɛi. Lɛeql lmawsuɛi, yura-d fell-as, yenna-yak, almi ddqayeq tineggura, qrib ad yemmet, qrib ad yemmet, yesla i ugad i t-id-iẓuren, ɛuwaduh, yesla-yasen ttmeslayen, sqerdicen yiwet n temsalt di tmusni. D acu sen-yenna? Qqaren-ak lmut tettak rraḥa, yenna-yasen mi d-tufam leǧwab iṣeḥḥan, fket-iyi-tt-id. Yenṭeq yiwen ar ɣer-s, yenna-yas, d acu ad txedmeḍ s tmusni? Kečč aql-ak ad tettmettateḍ d abrid n laxert. Yenna-yas, xir ad qableɣ Rebbi s tmusni-agi tajdiṭ, wala ad qableɣ Rebbi ur tt-ssineɣ ara. Xaṭer tamusni, akken bɣu ssneɣ, tamusni trennu di dderǧa-ines. Yenna-yak, أحب أن ألقى الله وأنا أعرفها أفضل من أن ألقاه وأنا أجهلها. Tagi, aytmaten, faqat imi d-yenna Rebbi subḥanu, وقل رب زدني علما, علما, tagi surat Ṭaha, l'aya tis 114. Rebbi yenna-d fi surat Faṭir, l'aya 28, إنما يخشى الله من عباده العلماء. Yeɛni, abrid n tmusni yettawi-d lxuf n Rebbi. Akken yebɣu umdan, simi yernu di tmusni, simi yettzid deg wul-is lxuf n Rebbi subḥanahu ɛazza wa jall. Nniɣ-awen-d yiwen wass imi d-nemmeslay f بعض الآيات التي تستنفر العقول والأذهان إلى طلب العلم والمعرفة. Nniɣ-awen-d yiwet n tsuret kan akk i d-smektiɣ, suret Ddariyat, ad teṭṭef allaɣ n bnadem, ad idewwir, ad idewwir i tmusni, alamma yumen s Rebbi. D aya kan, yiwet n tsuret kan. L'aya, suret Ddariyat, l'aya tis 7, Rebbi yenna-d, والسماء ذات الحبك. Awi-d allaɣ-ik, ad iweḥḥed Rebbi deg wayen d-ixleq deg igenwan. Igenwan, iṭij, itran, yakk ayen d-ixleq Rebbi di lkawn. والسماء ذات الحبك. Mačči alamma teɣriḍ l'astronomie bac ad tfehmeḍ tamsalt-agi, xaṭi. Leɛqel-ik, eǧǧ-it kan ad inadi, ad inadi, ad yaweḍ ar tidet. Akka i d-yenna Rebbi fi surati Fussilat, l'aya 53, yenna-d: سنريهم آياتنا في الآفاق وفي أنفسهم حتى يتبين لهم أنه الحق. Tagi surat Fussilat, l'aya 53. Ddariyat, l'aya tis 7, Rebbi yenna-d: والسماء ذات الحبك. Mbeɛd ruḥ alamma d l'aya tis 20, Rebbi yenna-d: وفي الأرض آيات للموقنين. Mačči alamma d ajenyur n tfellaḥt, agronome, ad tissineḍ amek d-ixleq Rebbi lqaɛa, ad tweḥḥdeḍ Rebbi d amek i d-ixleq lqaɛa. Lqaɛa fin ttɛici, fin bennu ixxamen, lbaṭimat, lluzinat, leǧwameɛ, nteẓẓu ttjur, nneɛma, ukada, nneɛma, d akal i ɣ-iceččen, ad d-yas yiwen wass d netta ara ɣ-yeččen. Weḥḥed Rebbi, وفي الأرض آيات للموقنين, l'aya tis 20. L'aya tis 21, Rebbi daymen fi surat Ddariyat, yenna-d: وفي السماء رزقكم وفي أنفسكم أفلا تبصرون. Wali iman-ik, xẓer deg iman-ik, iẓri-k amek yettwali, ameẓẓuɣ-ik amek yessemḥas, yettmeyyiz gar leṣwat, ul-ik amek ixeddem, ifassen-ik amek i xeddmen, iḍarren-ik amek i leḥḥun, weḥḥed Rebbi, وفي أنفسكم أفلا تبصرون. L'aya 22, Rebbi yenna-d: وفي السماء رزقكم وما توعدون. Lerẓaq-nwen seg yigenwan, s lqudra n Rebbi subḥanahu ɛazza wa jall, mačči d afellaḥ i d-issemɣin, walakin d lqudra n Sidi Rebbi i d-issemɣin. Yefka lamer i igenwan, fkan-d lehwa, yefka lamer i lqaɛa, tessemɣi-d, ولا حول ولا قوة إلا بالله. Ruḥ, ruḥ, alamma tiwḍeḍ ɣer yiwet n l'aya, yenna-d, l'aya 50, yenna-d: ففروا إلى الله. ففروا إلى الله. Meɛna ad tweḥḥdeḍ Rebbi deg wayen d-yexleq, ad k-ikcem yiwen lxuf, yiwet n rrehba, ad tagadeḍ. Aniwer ad truḥeḍ? Rebbi ad k-iqqar: rwel ar Sidi Rebbi. ففروا إلى الله. Ula daymen fi surat Ddariyat: وما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدون. Ad tfehmeḍ sirr lwujud, neɣ sirr lxelq, neɣ sirr lḥayat. Ci ɛajib. Din imi ɣ-d-yenna Ṛebbi subḥanu: إنما يخشى الله من عباده العلماء. Laya nniḍen, yenna-d Ṛebbi subḥanu, tagi d-nniɣ Fussilat: سنريهم آياتنا, les signes, ɛlamat, آياتنا في الآفاق وفي أنفسهم، النتيجة حتى يتبين لهم أنه الحق. طيب، مقاصد العلم الكبرى، daymen di lmuqaddima, مقاصد كثيرة، منها تقوية الإيمان، tamusni trennu liman. المقصد الثاني التعرف على أسرار الكون واستنفار عقول أهل العلم. Kul yiwen di ldomaine-ines, mṛeḥba s wallaɣ-nwen, nadit deg wayen d-ixleq Ṛebbi subḥanu في كتاب الله المفتوح. Xaṭer illa kitab Allah المقروء d Leqran, illa kitab Allah المنشور، المفتوح معنى الكون، d igenwan, d itran, d lebḥur, leḍyur, إلى آخره. Weḥḥed Ṛebbi subḥanahu ɛazza wa jall, ad teɣreḍ seg wayen i d-ixleq Ṛebbi subḥanahu ɛazza wa jall. وكذلك من مقاصد العلم الكبرى صحة العبادات وصحة المعاملات. Necreḥ di ddurus-nni iɛeddan fi العبادات أحكام وقيم. Necreḥ-d, أو بدأنا في شرح المعاملات أيضا أحكام وقيم، قواعد وقيم، bac bnadem ad iɛbed Ṛebbi akken iwata, akken i yelzem, u ad ixdem lmuɛamalat di ttiǧara, di liqtiṣad, في كل مجال, ilaq-as lɛilm. إذن العلم، العلم، العلم. لذلك ابن حجر العسقلاني في شرح كتاب فتح الباري، من روائعه ixdem bab, باب العلم قبل القول والعمل. Yeɛni, d acu lɛunwan-agi, lmeɛna-is? Lɛilm, tamusni, izwar awal, tamusni tezwar awal, tezwar lxedma. العلم قبل القول والعمل، فالعلم إمام والعمل تابعه. Tamusni d limam, lxedma ad tili deffir n tmusni, am akken ad nili nekkni deffir limam di tẓallit. العلم إمام والعمل تابعه، وصدق الشاعر إذ يقول: علم العليم وعقل العاقل اختلفا، من ذا الذي منهما قد أحرز الشرف؟ فقال العلم: أنا أحرزت رايته، وقال العقل: أنا الرحمن بي عرف، فأفصح العلم إفصاحا، وقال: بأينا الرحمن في فرقانه اتصف؟ فبان للعلم أن العقل سيده، فقبل العقل رأس العلم وانصرف. Mara tili tmusni, mara yili ṣṣwab, mara yili lmizan, ad tawḍeḍ ar tidet. Ma yella tura nekcem di nnuqṭa tamezwarut, العلم دمار, ad zwireɣ deg-s, قبل العمار. Ayɣer العلم دمار? Yeɛni tella leqraya issewḥacen, tella leqraya issefraḥen. Ad d-fkeɣ lamtila, leqraya yessewḥacen. Après ad tt-ǧǧeɣ, ad tt-xetmeɣ s tin yessefraḥen, ad xalfeɣ lɛunwan كما أعلن. Nniɣ-d العلم عمار أو دمار. Tura ad bduɣ belɛeks, العلم دمار وعمار. Acu-tt leqraya yessewḥacen? Macahu, ad tafeḍ yiwen akken ay iɣer 10 n leḥruf neɣ rebɛa n leḥruf di leqraya, ad ikumaṣ ad isserwat. Aserwet mačči d yiwet. Matalen, ad d-yas imẓulla, ad ken-yac ad xedmen akka kenwi. Taẓallit. S tẓallit-a tawḍeḍ s aggur. Wali kan meskin. Mazal-iken ad tettuẓumem, tettɛeccirem, ya ḥasra. Lɣaci wwḍen s aggur, l'internet, lḥaṣul, ddɛis anda tewweḍ, kenwi mazal ad tettẓallam, ad tbennum leǧwameɛ, bac ad tebnum lluzinat, ad tbennum leǧwameɛ, إلى آخره. Meskin. Wali kan, meskin, hada meskin. Nudi iɛic akk ddunit-is. Ma yeqqim akka, ma itub, Allah ibarek. Ma ur itub ara, wagi d lɛebd lmiskin, لا يفقه. Neɣ ad tafeḍ yeɣra, yettẓalla, ad iruḥ s imẓulla, ad ken-yerwi, yiwen yiwen. Kul yiwen acu as-d-ijbed. Keččini ma teɛrefx tṣelli. Akka, ḥkiɣ-awen tamacahut n umɣar-nni aqbayli. Yessen taqbaylit, yesɛa lmizan, Leqraya ur yeɣri ara, meskin yekker di listiɛmar, di lweqt yeẓẓul zdat ilemẓi, smeḥt-iyi ilmeẓyen n wass-a, amɣar yettẓalla bes-sdel, akka. Acḥal iberdan nehḍer fell-as, sdel. Mačči belqebḍ. Akka iǧuz, akka iǧuz. Ɛadi, normal. Amɣar yeẓẓul kter n 80 sna bes-sdel. Yeẓẓul zdat yiwen ilemẓi, dɣa yenṭeq ɣer ɣur-s asmi ifuk, yenna-yas: "Mačči akken i ttẓallan, taẓallit-ik ɛiwed-as." Yenna-yas: "A mmi, anda ɣelḍeɣ?" Yenna-yas: "Mačči akka, ilaq akka." Amɣar-nni yessen taqbaylit yerna yesɛa ṣṣwab. Yenna-yas: "A mmi, ma d kečč i yettarun tiẓulla, i yettpwantin, tagi ur tettmarki ara. Tagi ur tettmarki ara." D aya kan. Icebbi Rebbi d ṣṣwab. Mi d Rebbi i yettqeblen taẓallit, mačči d lɣaci i yettpwantin i wiyaḍ. Xaṭi. Dagi di lǧameɛ, qbel waḥed 17 n sna, dihin. Ccix Ɛmer fell-as yeɛfu Rebbi, ẓran ccix lǧameɛ-agi. Nekcem ciṭ ur retard, neẓẓal ṭhur. Yiwen meskin yeẓẓul s ubalṭu, abalṭu s ufella n tuyat-is. Xaṭer iḥar, yettweḍḍa-d kan, yelsa abalṭu di ccetwa. Ifuk taẓallit, yenṭeq ɣur-s yiwen ilemẓi, d ayen ḥeḍreɣ, mačči ḥkan-iyi-d. Yenna-yas: "Taẓallit-ik ɛiwed-as." Yenna-yas: "Acimi? Ayɣer?" Yenna-yas: "Axaṭer ilaq ad tegreḍ ifassen-ik daxel ubalṭu. Ur ilaq ara ad tɛellqeḍ kan akka am ubernus." Kfiɣ taẓallit, sliɣ-asen. Nekk ad ẓalleɣ, ad ttreqqiɛeɣ rrkaɛ-nni, sliɣ-asen. Xir ncallah. Nniɣ-as: "Ṣafi, akk ugad ilsan ibernyas, ṣafi, bqa ɛla xir." Abernus ur yesɛi ara ifassen. Muckila, muckila. Ay ilmeẓyen, liwejhi llah, tesɛiḍ allaɣ, mačči d tigad-agi ad tceɣleḍ lmexx-ik, ad tḍeggreḍ l'énergie-inek, lweqt-ik di lecɣal-agi. Xaṭi. Neɣ ad tafeḍ wayeḍ, la, la, ad k-iruḥ ɣer ṣṣuḥaba, ad iserwat deg-sen. Ṣṣuḥaba. Teslam lḥadit, "من يرد الله به خيرا يفقهه في الدين". واش رايكم في هذا الحديث؟ Yelha neɣ diri-t? Aya, kan akka, qebbal ɛla lhawa. "من يرد الله به خيرا يفقهه في الدين". حديث صحيح، متفق عليه. Yessaweḍ-it-id l'imam Buxari, l'imam Muslim, yakk lɛulama di ddunit merra ad t-id-qqaren lḥadit-agi. Lḥadit-agi ṣeḥḥa neɣ ala, ay atmaten? Iṣeḥḥa. Ṭayib a sidi. Win imi yebɣa rrqem, ad s-d-fkeɣ l'arqam, 1376 di Lbuxari, yeɛni l'arqam kulci yella, pas de problème. Wi ɣ-d-yessawḍen lḥadit-agi? D yiwen qqaren-as Muɛawiya ben Abi Sufyan. Mi as-iga tsellem, netta akked wiyaḍ ččan ṭriḥa. Mačči ala netta. Ur imniɛ la Abu Hurayra, wala Muɛawiya, wala flan, wala flan. Yiwen ur islik, qlil i iselken. Xedmen lmizan gar ṣṣuḥaba, wagi yelha, wagi diri-t, wagi kada. 14 n lqern neɣ kter seg wass yemmuten ṣṣuḥaba, ad tafeḍ ass-agi yiwen s yisem n tmusni ad isluɣ ulawen. Ay atmaten, nnaṣiḥa waǧiba. Nnaṣiḥa, الدين النصيحة كما قال المصطفى صلى الله عليه وسلم. Ad neḥder cwiṭ iman-nneɣ. Neḥder. Yeǧuz ad tessnem yiwen ur tura ɣer Mduḥa, yeṭṭef agelzim, ad yettɣiz f lmeytin. La yaǧuz nnebc ɛla lqubur. Wagi ma yemmut aggur-agi, neɣ aseggas-nni iɛeddan, neɣ 20 sna ɣer deffir. I ma yella d ṣṣuḥaba i sɛan 14 n lqern, llan wigad yesɛan lkuraj ad d-iddem agelzim, ad yettɣizi, ur ɛacen ara yid-neɣ, d ṣṣuḥaba n Nnbi صلى الله عليه وسلم, wassalam, ad ten-nqader akken ma llan, d aya kan. Ṣaḥiḥ, بين الصحابة كاين درجات. ذكرنا هذا في دروس فقه السنة فيما سبق. نعم، llan السابقون الأولون من المهاجرين والأنصار, llan qqaren البدريون, wigad iḥeḍren di غزوة بدر الكبرى، كما قال المصطفى صلى الله عليه وسلم في موقف من مواقفه: يا عمر، إن الرجل قد شهد بدرا ولعل الله اطلع على أهل بدر وقال: اعملوا ما شئتم فقد غفرت لكم. Llan أصحاب الشجرة, llan, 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 نعم. هذا الأمر لا يخالف ذاك. ولكن akken ma llan ṣṣuḥaba, Ṛebbi yerḍa ɛlihum. Wassalam. Lidalik, ay atmaten, mumkin bnadem ad yessexdem tamusni di txessarin, ad yesluɣ allaɣen, u ad yesluɣ ulawen. Ad nuɣal fi majal tiknulujiya. I tura ass-agi la l'internet, telha l'internet. Walakin llan wigad i tt-yessexdamen deg uhuddu, di txessarin, ad ttruẓun s-yes les principes, les valeurs, la lqiyam, wala laxlaq, wala ddin, wala cay. Lfasad, كشف أسرار الناس. Ad tafeḍ yiwen fuṭin, tura amek i tfuṭin, ad t-id-xedmen di l'internet, ẓram amek lǧil n wass-a, لا إله إلا الله محمد رسول الله. Aportable, ur yettwaxdem ara i twaɣit. Aportable, yella wanda yella d ssebba, brant tlawin. Ferqen, bḍan yecriken, bḍan yeḥbiben, bḍant tlufa s axxam n la justice. Ssebba d aportable, aɛeqqa yessawalen. Tigad-agi d les moyens, الوسائل, ur zmireɣ ad d-iniɣ leḥram. La, الوسائل كلها جائزة. C'est des moyens. Mačči yeqqar yiwen l'internet لا يجوز, neɣ aportable, neɣ le parabole, non. Tigad-agi وسائل. Walakin asexdem-nsent, dagi ara d-iban lḥukm ccerɛi. لذلك القاعدة الشرعية acu d-tenna? الوسائل لا حكم لها، والأحكام الشرعية تتعلق بالمقاصد. Asexdem, lmus, ad tessexdem tmeṭṭut deg uxxam i lbaṭaṭa, neɣ ad t-yessexdem umdan ad ineɣ yiwen. Ṣafi, lmus iǧuz, asexdem-ines dagi ara d-nini ma iǧuz neɣ ur iǧuz. لذلك lɛilm yezmer ad ihud s usexdem i t-ssexdamen yimdanen. طيب, ufiɣ-d umi qqaren التبرع بالأعضاء. Yeɛni, iǧuz yiwen seg-neɣ ad yefk tigeẓẓelt-ines i wayeḍ. Lkilya-ines, les reins, yefka-yak-d Ṛebbi snat. Yiwen yehlek, beɛd mi xedmen akk les analyses وكذا وكذا, le côté médical, après, iǧuz di ccṛeɛ ad tefkeḍ i yiwen tageẓẓelt-ik. Iǧuz, cerɛen. Walakin, هل ترى iǧuz ad tt-tezzenzeḍ? Ad s-tiniḍ ad k-zzenzeɣ tigeẓẓelt s 100 melyar. Ur iǧuz ara, d leḥram. Ur iǧuz ara. Walakin lɛilm yewweḍ almi yektacef-d tamsalt-agi, ɛilmiyan, walakin llan wigad i yeznuzun leɛḍa-nsen. Lukan ccṛeɛ ur d-yenni ara d leḥram, ad d-yas yiwen wass, ad naf tiḥuna yeznuzun pièces détachées. Ad les organes. Anɛam ih, tura c'est possible, meqqar vol d'organes, d tamacahut tameqqrant. Di Fransa, iffeɣ-d lqanun 22-12-76, 22 décembre 1976, العلم متطور, ixdem-d qanun رادع, منع التنازل عن الأعضاء البشرية مقابل عوض أو ثمن. Memnuɛ ad tzenzeḍ les organes-inek. Mi nekni di ccṛeɛ, bla lqanun iban, ccṛeɛ ibeggen-it-id. Le clonage, الاستنساخ, asmi stensxen Dolly, tixsi n Dolly, بعد 277 tentatives, yewweḍ lɛilm anda xedmen le clonage. Mbeɛd tekcem-iten yiwen n weɣbel d ameqqran. As-qqaren pourquoi nxeddem le clonage, surtout imerkantiyen, les bourgeois, neɣ ugad yesɛan prix Nobel. Prix Nobel. Ilaq ad s-nexdem le clonage. Mbeɛd نقاش، جدل بين علماء الفلسفة، علماء الأخلاق، علماء القانون، رجال السياسة، مؤتمرات، ندوات، حلقات نقاش في أعلى مستوى. Après di Marikan, ssufɣen-d di juillet 2001, 2001, nnan-d memnuɛ le clonage, ad txedmeḍ i bnadem le clonage. Xaṭer ma ulac ad uɣalen lɣaci uḥwaǧen akk zzwaǧ yakk. Ad iruḥ lxalya-ines, ad lluzin, ad d-ssufɣeɣ ula mensa. Photocopie. D aɣbel. Ṣafi lɛilm ay atmaten, ma yella ur t-ncudd ara ɣer ddin, ɣer liman, izmer ad ihudd, ad itthuddu, ad isluɣu, ad ibeṭṭu, ad issexṣar. Tagi fkiɣ-d des exemples ay atmaten d aya kan. Tura ad d-nuɣal nneqṭa tis snat taneggarut, العلم عمار. Amek ara yili lɛilm ɛamar? Ibennu ur itthuddu, issefraḥ ur isseqraḥ, isdukul ur ibeṭṭu. Melmi? Ma icudd ɣer liman. Teslam-as i laya, اقرأ باسم ربك. Cudd tamusni ɣer Rebbi ad tenfeɛ. اقرأ باسم ربك. Akka ay atmaten. Ad d-nefk بعض الأمثلة، والأمثلة كثيرة. من هذه الأمثلة, ad d-nini tamusni, simi tettnerni, tettqerrib bab-is ɣer Rebbi. Ya saɛdek, laya, إنما يخشى الله من عباده العلماء. Ma ca Allah. Tamusni, simi tettnerni, tessixfif f umdan, ama d allaɣ-is, am tura الإعلام الآلي, akk les ordinateurs ukada, l'internet ukada, إلى آخره. Wa kadalika tessixfif s lǧehd-is, ur ireffed ara iẓra f uɛrur-is neɣ s ifassen-is, llant les grues, yella ttawil, إلى آخره. Lxir a rrbeḥ, صافي العلم يوفر الطاقات، العلم يقرب المسافات، العلم yesɛa aṭas. كذلك في مجال الطب، العلم yettdawi imdanen, Ṛebbi lḥemdullah, tura les opérations à distance, ma ca Allah, xir Ṛebbi, lɛilm anda yewweḍ d ayen ilhan, mais toujours ad yili encadré, ad yili toujours yeṭṭef-it ddin deffir-s, u zdat-s en même temps, xaṭer lɛilm u ddin kif kif ay atmaten. إنما العلم ur yezmir ad iẓer kullec. الدين يوجهه، الدين يوجه العلم ويرشده ويبين له طريق الحلال وطريق الحرام، طريق البناء وطريق الهدم، باش يتفادى طريق الهدم ويتبع نهج البناء والتوجيه والخير، لا طريق الشر، وهكذا. لذلك ay atmaten, am akka d-nniɣ, العلم إذن يعالج، mačči kan يعالج الجسم، yeɛni la biologie n bnadem, la, ḥetta tanefsit n bnadem, yeɛni سيكولوجية الإنسان، la psychologie n umdan, daɣ lɛilm, كلما تطور, walakin daɣ lɛilm, surtout di علم النفس-agi, ilaq ad icudd ar ccerɛit. Mačči ad d-tawiḍ les théories n Ṭṭelyan, n Fransa, n Lalman, ad tent-applikiḍ fi Ǧazayriyen. C'est pas la peine. Xaṭer mxallaf. Tga lɛulum ilaq ad sɛunt aẓar ar ddin, u ad sɛunt aẓar ar tjaddit, ar tnaṣlit, ɣer leɛwayed-nneɣ, ar التركيبة النفسية-nneɣ, ɣer lɛadat, ɣer الأعراف، إلى آخره. Tagi مجرد إشارات فقط ليس إلا، سيكولوجية الإنسان. Ad nuɣal s ayen nniḍen, كذلك علاج مشاكل المجتمع. مشاكل المجتمع di mkul cay, ama d مشكلة الطلاق، ama مشكلة العنف، la violence, yessexdem n yiɣil, ama مشكلة العدوان بمختلف أشكاله، سواء كان عدوانا معنويا أو عدوانا ماديا، كذلك مشكلة تمزق العلاقات الاجتماعية وانهيار منظومة القيم، yakk tigad-agi lmacakil, مشكلة البطالة في مجال الاقتصاد، di chômage-agi ukada, كذلك الأزمات المختلفة الاقتصادية, ad nekcem di عالم السوق، di عالم السوق, ayɣer llant les crises di daxel leswaq, لماذا؟ Xaṭer illa rriba, u rriba yenna-d ccreɛ ǧǧet-tt, d leḥram, illa umi qqaren عقود الغرر, ilaq ad nebɛed fell-asent, إلى آخره. Ad tafeḍ كذلك هذه العلوم المتصلة بالدين تعالج إصاباتنا الاقتصادية وعيوبنا النفسية وأمراضنا السيكولوجية وأمراضنا الاجتماعية إلى آخره. Ma yella أكثر من ذلك، العلم يبني حضارة. بعد كل ذلك، tura ma nekkni neqqar ttarix. Ttarix, ad naf belli tella lḥaḍara bnan yinselmen imezwura. Tella lḥaḍara. Yerna lḥaḍara izerɛen lehna d talwit. Mačči d ccqa akked lgirra akked lfitna. D lḥaḍara izerɛen lehna, ssaɛada, mačči d ccwal. D lḥaḍara ibennun, mačči yetthuddun. Win yebɣan ad iɣer, ad iɣer kitab lmustacriqa lalmaniya Sigrid Honka, tagi d talalmanit, tettwaɛreḍ-d ɣer yiwen lmu'tamar di Bgayet, 1985, iɛreḍ-itt-id Ccix Mulud Qasem At Belqasem, fell-as yeɛfu Rebbi, di 1985. Tefka-d yiwen n wawal yesɛan azal d ameqqran, texdem kitab, isem-is Camsullah, llan wid yettṛejmen Camsul Ɛarab, walakin Camsullah, Camsul Islam, Camsullah تسطع على الغرب. Amek, yeɛni, iṭij n lislam yeḍwa tamurt n lɣerb. U teɛtaref di muqaddimat lkitab belli tenna-d akken tebɣu tella الحضارة الغربية متطورة مهيمنة في عالم اليوم، walakin d yiwet lḥaḍara yettwalasen s الحضارة الإسلامية. Walakin ay atmaten, ur nettɣimi ara kan di ttarix, نذكر أمجاد التاريخ أو أمجاد الأجداد، والأجمل أن نبني أمجادا على أمجاد. Lidalik ay atmaten, tagi d aɣbel ameqqran i ɣ-ittrajun merra, amek ad nebnu lḥaḍara. Ad tt-nebnu أولا بتوثيق الصلة بالله عز وجل. Rribaṭ-nneɣ ad yili akked Rebbi yeǧhed. Tis snat, ad nɣer Lqur'an akked Ssunna, i ɣ-d-yeǧǧa Nnbi صلى الله عليه وسلم. D wagi d ttarika i d aɣ-d-yeǧǧa, mačči d tamurt, mačči d tazemmurt. ميراث النبوة، الوحي الطاهر، قرآنا وسنة. كذلك ad nbni lḥaḍara-agi بالفهم الحقيقي، الفهم العلمي للكتاب والسنة. Ccerṭ wis rebɛa, ilaq ad nekkes akk, semḥet-iyi, akk ayen i yetthuddun, ama di lɛalaqat-nneɣ, ama ayen yesluɣun tudert-nneɣ, ilaq ad nebɛed fell-as, ay atmaten. Ilaq ad nebɛed fell-as, ur nettḍeyyiɛ ara leɛmer-nneɣ neɣ lweqt-nneɣ deg wayen yetthuddun, ur nbennu, deg wayen ibeṭṭun, ur nejmaɛ, deg wayen, yeɛni, isluɣen, ur nezzizdig. Lamer wis xemsa, ay atmaten, ilaq kadalika ad nesɛu lkuraj, ad nesɛu l'autocritique, meɛnetha anda necceḍ, anda neɣleḍ, ad nrrivizi iman-nneɣ, ad nrajeɛ iman-nneɣ, xaṭer Rebbi di Lqur'an Lkarim yenna-d في سورة الرعد, الآية tis 11: إن الله لا يغير ما بقوم حتى يغيروا ما بأنفسهم. بعد ذلك, ilaq ad nebnu linsan, xaṭer bac ad tebnuḍ lbaṭima, ahat yeshel, walakin bac ad tebnuḍ bnadem, bnadem, الإنسان المتكامل، الإنسان المعتدل، الإنسان المتوازن، ليس بالأمر الهين. وكذلك بعد بناء الإنسان أن نحفظ للإنسان حقوقه. Amdan-agi yesɛa izerfan-is, yesɛa حقوق الإنسان، حقوق شخصية لصيقة به، حقوق اجتماعية، حقوق سياسية، حقوق ثقافية، حقوق اجتماعية، اقتصادية وغيرها من حقوق. Akkagi, Rebbi subḥanu a ɣ-d-iwali s tiṭ n ṛṛeḥma. Ma Rebbi subḥanu imuqel-aɣ-d ar ɣur-neɣ s tiṭ n ṛṛeḥma, siwa ṛṛeḥma kan ara yilin. Ǧǧiɣ-awen talwit.